iya, cuma udah tinggal rumah siapa, tinggal coba deh tinggal kayak gitu. Wah, Jadi sekali mikir tinggal satu. dia betul. Mall sini kan Atau iya, yang di puncak tuh. yang kayu Iya, deh, udah deh yang itu garuk-garuk batang lu, kayak centong lu. Cuman besar-besar kan ukurannya sih tuh. Itu matanya tuh. apa kemarin punya ayu itu yang listrik, Oh, listrik ya. tapi kita yang mijat kesetrum juga. Wah, sentuh juga. Jadi kita yang kagetan juga. Hmm. Untuk di tangan deh ya. Kayak itu tusuk-tusuk itu kayak pena itu Oh, yang itu. Alat akupuntur itu. mungkin Oh, nyentrum juga itu ya. dia bisa pakai bikin sendiri maupun mijat orang lain. Nggak bisa. Sekarang ngetren juga lagi ini nih Apa tuh? yang bakar-bakar itu. Bekal-bekal gimana? Yang di telinga? Kalau Bekal-bekal. Oh, yang pakai anduk tuh. kemarin juga ada Udah coba juga. belum Belum. curug Oh, ada sih. Oh iya, ada sih. jauh. Nah, ini harus ditambah lah satu bakar langsung Apa tuh? yang listrik itu Ya. Ntar. apa yang telapak itu. Gitu. Kalau untuk yang di pundak bagus nih kan. Yang Jadi pas saya sambil tiduran gitu kan, ada alarm tuh sini. belum baru itu tuh ya. Kurang nyaman juga pak. Tak belum pernah di kuda paling betis telapak. Waktu ada dulu tuh yang terapi gratis yang dulu. Lu udah payung belum? Belum. Saya kayak heran gitu. Terus itu pakai kursi tuh ya. Macam-macam. Oh, Ternyata jualan juga ujung-ujung. iya. Apa terus tapi aku tiap hari gitu. Di taman sini apa orang Orang tuh gitu. oh dekat. Satu rokok yang